An fear a Cailleadh Fadó, le Breandán ÓhEithir. Bhí mé caint le fear caiiciúis a hin a Cailleadh go luath sna dahadaí, más at is fear é. Bhí sin na hís an American bar in Inis mór ag gáil I fionte, agus chuir sé bheannacht agus bannacht an chríomhrón néfa orm. Tá sé tarint an na ceithre scór agus tá rarc a tepe buíochas, ach dahan sé mar go, cé go bhfuil na blianta ó cosú ar a céil hanimiid, I dúchar a hawlú go Cailleadh tríce blian ó nise. Fear é a chónaí leis sin, gan talamh ná trá. Ní raibh an asca ge mar a deirc sé hain ach éar dé agus isce an tobair. Ó hám go hám thíreadh sé slámór airgid ar diontar cinnt, agus chéic sé ar haramacha dealta óil ar fud chathair na Gaillimh. Cha mé cúpla lá ní hananta úr, nuair a bhí sé ar ceann gana bouttaí seo. A chatha chud airgid I bhaid ar an níos scopaí na mar a bhí sé ag siochrú. Caso níos mó daoine aisteacha orm ina choulúdar na mar a casa orm ribhe ná a hin. Ach tá a gulróm hain sa scéal, bín de mlína hééis a bháis. Túram na blina néadaigh agus carad dó, tháinig flú uhásagar ag le bheagnar scúba ar. Nuair a tháinig buíochán éigean buíochas ar, chuireadh in ospidéal na Gaillimh é. Cuine slua doctórí ar, agus an nóhan iontais orb go bhféadach fear a bhí có donna leis a bheith beo a choribé. Níor lai an tuspad leis a choribé. In anion bí réalte, ar de lós díthe, droganne, mórscrúdathe doctóra de hir, bála thusig sé amachtas. Bechear ná léir ach a réigen a chúl, chráb, fin na héadi lepe. Fin am seo, bhí sé déanta amach ag na doctórí go raibh ceithre cheallar marafacha ar a leid ar an bharbocht, is go raibh a leis haragamas. An sin, lá, tháinig sé chuic a hain buíochán, dairigh sé an níor sa lebe, díoghríim agus díorí na banaltrí a ála amach céanúr a bheith an bád ag seola ar maidin lá ána mhárach. Bhí sé go bháis a dúir na banaltrí lena céile, ag fuair an tolas go ar wathal ina chuineáil simrach. Ar chlúisteáil go raibh an bád ag seola ar a chucht, deiridh sé amach as an lebe agus dír sé chuidéadaí. Dír sé chuidéadaí a rís go dúchlánach ag dúr sé go raibh sé go bháile. Glíochaisteach ar thugtóirí, agus runtar an níochaile a chur ar raisir an lebe, bechear go raibh sé na chogad dearg atarab, ach ní raibh sé le chur rais ar an lebe le maomh ná le sprach. Bábhar iontais go beag an náir tuile agus crús chirp. In air hir frithú go déadaí agus dúra leis go bhéadach sé imachtar maidin agus go dúra an tothracar go fada leis an dogé. Ní dhéanach seo cúis a choribé, hiag sé a chuid clas go má. Bheasadar an sin go marú le bheith ar. Béidir go láidir smíanamh ar béal an es lua go fiú. Bhí sé ag imecht agus imecht láthach síos chuig Mrs. Brady áit amháinnig sé de go ná. Rácha sé bhaile ar an mád de réir a chu sé hain. In ar na dála a chéileadar, chuidir ílachar Pápa ar a hínú ag total fés go cháineón hain a bhí sé gimecht. Chuidir scéal bhaile chuig go doctor ag tútar áha go raibh an fear seo a bheith marmh leis stig de cúpla laintaí ar a bhealach a bhaile agus breanú máchó, agus chuiníad airgid go agus scuil bóthar leis. Lá ána mhárach chuig sé bhaile ach ní chuig an doctor a thuig sé ach ar an óil. Ar a bhealach go bhaile an ósa dearnach in a Roise, hit sé isteach i leis ar a héamh bóthar, agus hit ina chrúm thuain. Tháinig ina báisteach mhór, agus nuair a gúisigh sé dó ar chunta sin, bhí seo isce ag glúisigh síos i bhfuil winnéil agus amach síos trí cusa a chrásúr. Dairigh sé agus thuáile. An bhliain dar gíon tháinig saoire har a bheith brá, lá báid átha bhí ann. Bhí an fear a Cailleadh ina hí ar thaobh chilrónin, i breanú ar na bádóirí, ag folumóna. Bhí fámarí ag teach de níos an chléamh agus behear
gur thug sé faoi deara duine chum ag siúil síos ar a chúla agus ag fécinn go heisteacha. Leabhar sé ar deire. Ní féidir gur tuatha ann. Is mé go dtíreach a gachtóir? Is mé? Ach cheap mé go raibh tusa cortha. Is tuath deir ach ní hé dia a gachtóir. Dearmid mór a bhécinn sin. Níl defra bé ag imeacht orm. Cuir an doctóir duine gan bheithe le bhí a gcéire é leis I ngáile, a lámh ina fóca agus hín pápa ar chuig fón chuige. Rhí sé saol fada faoi héin ró, agus dúirt go raibh iartas mhánaige, I bhris leis híocht go gaile uair cin deile, agus cadúirt go é a scrúdú ríist. Sin rud nach dhéana mé, ní ag tót freigar ort é. Bé bheag nach ruganáit úd mé. Anis héin, atá mé ag teaththugam héin in ia. Áit é sin a Ellens go gcuine áirit ach nach bhfuilinn go gcuine eile. Bhí sé bhthar cín cináte, ach sin mar a chunig mise é. Go raibh Míle maithage ach tá mise ceart. Téim muid mar sin a dearach uptóir baid jogáin.